as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaban akti amin nga nangkad kadwa tinamoy de biyang tapno ti kastada ito nga Sinapno ng asawa ko to bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to
different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng mayor ninyo, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo kita adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta dito met probinsya ting Ilocosur nang nangron na dito siyudad ti Candon ti napili da nga aramiden dito Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure.
contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Syudad, Kanton, agbyag ni Manalo ng Tambako, agbyag tayo ang Diyos ni Akina Katakayan. Mabuhay Apo, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobacco Festival 2023! Festival. Pangagday man apo ni kapigsaan, kapalakpak tayo. Congratulations kada tayo amin apo. Happy Tobacco Festival! Kat palakpakan tayo apo ni pagbagi tayo para hindi napintas na tayo pa nag-celebrar the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo na kayamin nga participants in street dancing. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Napatag nga aldaw ti Pebrero 5 iti ili ti Suyo Ilocos Sur. Tay ti daytoy nga aldaw muyo kadi nga nawayawayaan iti ili ken dagiti umili manipud iti gamat dagiti kamang iti Japanese Imperial Army iti may kadwa gubat sa ngalubungan iti 1945. Dahil iti kang runaan agapunan no apay aramrambakan ti ili ti Liberation Day. Wenno aldaw iti panagwaywayas tinawin-tawin nga araramiden da daytoy kas panang saludo, panang dayaw kadagiti veterano, bolomen, soldado ken umili
nga nagmaymaysa iti puwersa anang parmek karagiti kabusor. Ngem no si papanakkel aram-rambakan dayto iti ili asuyo ngaitan kiti dadawalwa ni Mayor Mario Subagan ken dagiti opisyalis ti ili ken dagiti barangay. Ken amin nga umili iti maysa kadagiti nadaya lugar iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Ad-adda humaarambakan daytoy iti probinsya iti Ilocos Sur. Ken kang runaan ti amin pagilyan a Pilipinas. Taapay tagamin ti panakaatiw, panagsanod, panakaparmek kadagiti Hapones iti daytoy a lugar apo. Ison ti panangrugi, iti pananggunod, iti baligi, iti pagilya na Pilipinas. Kadagiti nang sakop kada tayo. Naluwag nga ibaga, ti suyo, ti tulbek, tapno malukatan, ti kandado, iti panagbaligi, iti puwersa ti Pilipino ken Amerikano. Yu sa 5th Northern Luzon. Ti maysa pakasaritaan, iti dangadang dito'y pagilyan. Kinuna ni Mayor Mario Subagan na pateg kadakwada dayto ing aldaw, dayto iti panagbaligi, dayto iti panakawaya-waya, inlawlawag na no apay. Dayto panakaramid na dato panakaideklara ng special holiday iti Ilocos Sur ket may sangadang dato nga barbareng no maawatan pa iti leaders tayo nga daytoy panaka celebrar ti besang Paskit saan lang ko mga Ilocos Sur. Takas latay kun kunak manipod idisyak pay nagbukal. Ibagbagak kin isudan nga ti panakaparmek ti besang Pas kadagiti mati hapon iso tinangguduan iti World War II. Iso ti gapwanan ti panagsurrender ni Yamashita. Ket idi nagsurrender ni Yamashita gaputan na alan iso na ti besang nalpasin ti gubat isang alubungan ket impact na radya ket hanlang nga ti Ilocos Sur no dikit ti entero nga pagilyan hanlang entero nga pagilyan enterong Pacific idadya pa lang ti pukaw ko di ket napintasin tatan at least kahit papano addan initially special holiday of Ilocos Sur Besang Pas June 14 ket sapay la kumata kasla ko na tayo ket pagtitinulungan ta amin nang runa kada kayo nga media nga dito iti pangipakitaan tayo iti kinahiruhan nga DJ selebraran tayo ket nga DJ panakamanmanso tayo panakakukuha tayo di bataan no di DJ panakaparmek dagiti kabusor tayo met dito ili tayo nga despite of the terrain despite of resources nga awan kada tayo naparmek da dagiti well entrenched Japanese dito deta ti maysa nga panagkaykay sa pakitan ti kinaturod daging na maingel dagiti apo tayo nga Ilocano dadi apo dani ti maysa nga ikas tayo tapno ti kasta ket barbareng ti kabitan nga panawon di panagtitinulong ti concerns tawar di suyo ket araramidin mo amin yat kabalan may in support dayto besang kaslatay kung kunak to interview kada kayo nga di sa kami lang siguro da kami lang di tasuyo ti mangsil celebrar ti Liberation Day amin kayo pipiesta kayo awan da kami tasuyo Liberation Day ti piesta mi panag kawaya-waya ti ilimi nga suyo ket sapay la kumat ikaw diyan nga panawon marik na tayo tupay mafeel tayo tupay ti panaka celebrar ti Besang Pas a national holiday. Kinunapay ti Mayor daytoy kumati adda arambakan ti pagilyan imbis nga iti panakaybabain ti Pilipinas idi may kadua gubat sa ngalubungan. Tangamin daytoy ket panagbaligi saan na panakaybabain may isa kadagiti arapap nagbalin na dakkel a selebrasyon iti pagilyan daytoy ngaldaw. Iti suyo adda iti baton lagip na ipatakder jay Mount Tapao iti ili. Mangidayaw, mangitandudo kadagiti nang isakripisyo iti biyag ken pamilya tapno lang masalakniban ti ayaten a lugar. Pudnumit gamen apay arambakan tayo ti aldaw a kagitingan mino araw ng kagitingan asa dino ket adu kadagiti soldado a Pilipino ken Amerikano, tinatay, nasugatan, nabisinan, naparparigat, iti dayta agudaway,
ang nagtungpal iti panakagasaw, panakaabak, panakaibabain, ken panang parparigat iti dayta a panawon kada tayo. Ket saan tayo panakkel amarambakan ti aldaw nagbaligi tayo. Pinagsanod tayo dagiti kabusor, naabak ken nang patingga iti gubat iti dayta a panawon. Ti aldaw a Hunyo 14 ket isuda ti panagbaligi tayo. Tanagsanod ni General Tomoyuki Yamashita iti stronghold na lugar, iti Malaya, Cervantes. Nawagan pa'y dayto iti battle in the clouds, wenno dangadang iti ulep. Gapo iti kinaangep iti dayta lugar. Nupay ada ti foxhole, nangato apaset a lugar, ken mangtadtanaw kadagiti Yusafif NL, saan ang nagsanod dagiti veterano, ken rinansakda daytoy a kampo ti GIA. Nagtaray ni General Yamashita ang nagpadaya aging gana si Muku iti maysa kadagiti lugar iti Cordillera. Daytan ti patingga iti may kadwa agubat sa ngalubungan. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agin gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kinggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaamo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy.
a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Agyabanak ti amin nga nangkad kadwa tinumoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you. Maraming salamat po. Good night. Ni Professor Ricardo Jose, may sa UP historian, University of the Philippines historian, ket mamati launay, aday ito'y kumangal daw ket agbalin a national holiday. Tarakel ti kay papanan na, iti pakasaritaan, iti pagilyan. Para sa akin, it's a significant Filipino victory. And so the whole country was affected actually. Although it was here in Besang Pass, the whole country was affected by this victory. And it's not celebrated, it's not known. Pero yun nga, the fact that yung young people were the ones who won, mga guerrillas pa, hindi sila trained, that showed the resilience and courage of not only people from here, but it reflected the heroism of all Filipinos. So this was a national victory in a sense, even strategic victory for the whole area. Kaya I think it should be seen as a national victory. Well, one is talagang grabe yung determination, yung determination ng mga sundalo natin. And nandun yung spirit to win. So I think they could see na mananalo sila if they push through. So talagang cooperative effort. No? Maraming namatay dito, but even if they died,
parang yun nga, for the sake of the country, yun ang motivating force nila. And they said parang they're not going to stop until they reach. Kasi ang tagal ng campaign, no? And talagang they had to fight to get this because very strategic yung Besang Pass and parang backdoor nga to Yamashita's stronghold. So nung bumagsak na ito, the writing was on the wall, so to speak, and patapos na yung gera. Kasi sa history, we have a method of confirming. So pag binasa mo sa isang source, then you have to confirm it with another source. So if it was written right after the war, for example, parang official history, you can assume that that's more or less correct. Kasi very close to the war, they're writing it for posterity. Yung mga personal memoirs later on, maybe you have to subject it nga to cross-checking. And then of course yung problema is siyempre may failures of memory. And so sometimes honest naman yung failure to remember, nagkakamali sa pangalan or dates, that's very real. But you have to have other sources to check that. So pwede mong i-confirm and then you strengthen the record to that. Kasi yun nga, pag oral history, siyempre maganda yung kwento. The strength of oral history is the personal side. Pero if you're looking for, let's say, dates and official names, sometimes nagkakamali. But if it's the person's story, you'd say, that is something na hindi mo matatanggal yung personal story ng isang tao. Halang ay suna, tauray dagiti Historical Reenactors Group, a Republica Filipina Reenactment Group, ken Philippine Living History Society, ket pabor, nga aramiden a national holiday ti Triumph o Besang Pass. Kami po ay mga historical reenactors mula sa Manila. Ang pangalan ng grupo namin, dalawa ay Republica Filipina Reenactment Group at Philippine Living History Society. No? So nagpunta kami rito dahil may special interest kami sa mga historic events, lalo na yung mga that has something to do with military victories, military history. At itong isang event na ito ay hindi masyadong nabibigyang pansin, no? Sa ating kasaysayan kasi na-overshadow siya ng Philippine Independence. Yung Philippine Independence which was a big event. Ngayon na-overshadow siya, no? So we deemed it proper to visit this place, no? Sinadya namin mula sa Manila to give emphasis and to give the local folks here a feel of the look of how the combatants look like, no? So itong mga suot namin, itong akin ay this is basically mga 1941 campaign, no? Yung USAF, which later yung iba sa kanila napunta sa USAF NL. Ito is an American Liberation era. Ito ay mga guerrillas, no? Yung mga mula sa iba't ibang unit at karamihan sa kanila ay galing din sa USAF. At ito ay is a Japanese trooper. So our costumes represent the major combatants during that era. So narito kami para hindi lamang magpa-picture pero para maki-celebrate at bigyan ng local feel yung ating mga kababayan dito. Ano ba itsura nung mga naglabanan noon, no, na minsan sa picture lang nila nakikita dito sa sculpture. So we're here and hopefully sa mga susunod na panahon, next year which will be a big year, 80th year, ay makapagdala kami ng isang mas malaking contingent na we can bring probably mga replicas ng mga armas na ginamit. Like, halimbawa, this is an M14 carbine by the US Army. This is Arisaka rifle by the Imperial Japanese Army. Tapos yung mga sidearms namin are really period accurate replicas of the weapons used then. Itong mga pistol belt na to, itong mga these are period accurate and it's very close to the originals worn by the soldiers. Ang ginagawa namin ay reenactment, no? So isa sa mga main activities namin is to take part in commemorative activities like this one, no? So nagpapapicture sa amin yung mga publiko for social media, for personal para magkaroon sila ng feel, no? Magkaroon sila ng interest, ay ganito pala yan. And then we also do actual reenactment, no? In cooperation with the local government units na involved, no? So gumagawa kami ng usually minsan live reenactment, no? Doon sa lugar nagtatanghal kami ng nire-recreate namin yung parang battle, no?
At isang strategy na ginagawa din namin ay gumawa ng isang video documentary na parang short film. Para yung digital file nun ay pwede mong mai-upload sa social media, mapanood. No? So hindi lang siya live kasi pag yung live reenactment, once lang yun eh. Pag hindi mo nakuha yun, hindi mo na mahabol, hindi tulad ng nasa digital format siya. Ang bilis ng sharing, ma-upload mo sa Facebook, sa Reels, sa YouTube, no? Ang bilis, no? Nagiging educational tool ito para sa ating mga estudyante. So yun ang isa sa mga tinatarget namin sa mga panahong ito na makapag-produce ng mga documentaries at short films, of course, in cooperation with the municipal or provincial governments concerned. So very crucial yung role ng ating mga mayors, ng mga ating governors na makapag-produce ng mga ganitong uri ng documentaries and short films. I'm in favor of that. Kanina tulad nga ng narinig natin is isineselebrate natin ay victory, no? At yun, we can only talk so much about the importance of this event, and hopefully with this event, with our presence here, and then yung ma-generate nating publicity later on sa social media, sa broadcast, and maybe print media, ma-realize ng ating mga lawmakers na this is a very significant and pivotal role in Philippine history. Kaisa namin kayo dyan. At pag nangyari yan next year, babalik kami with a bigger contingent, with more hopefully with replicas of machine guns, wag na tanks, no, mahirap na. Mga mga automatic weapons na pinoproduce namin, nire-replicate namin. Dahito iti baton lagi dagiti veterano iti may kadwa agubat sa ngalubungan. Masarakan iti tuktok iti tapaw iti Suyu Ilocos Sur. Kastoy akasimple ken kanumupay lang. Nupay kastalauna iti karakkel iti pakasaritaan iti panakawayaya iti pagilyan na Pilipinas. Daytoy a lugar betlaeng ita ti tourism destination iti Suyu. May isa na isang sangayan abuya iti nakaparsuaan ti adda ditoy. Ngem kini Mayor Subagan kayat na amay pasdek ditoy ti dakkel a landmark ti Liberation Heroes. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter.
Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata di barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o dari kiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Dahito imat ti Besang Paz Memorial Shrine ang masarakan iti Malaya Cervantes. Dahito iti baton lagip dagiti amin a veterano a Pilipino ken Amerikano anang hilaban iti wayawaya iti daytoy adiso. Manipod idi nay pasdek tinawen-tawen nga ada programa ditoy. Ngem saan a national holiday ti panakabigbig na o di ket babaen lang iti lokal a selebrasyon iti ili a Cervantes. Iti 2024 na daan iti ragsak dagiti mangilablaban iti panakabigbig daytoy nga aldaw tada ti executive order manipod iti Malacañang iti panakarambak babaen iti probinsya saan iti national ngem dakkel kaddang iti inut a panakamarkanan. Daytoy iti kayo na ibukal Benjamin Maggay. Napintas law na yata ni Apo Presidente ki pinagbigyan na dito yung aramid. Tanokit kita antayo ki sumutikin na po no. So thank you very much Apo President Bongbong Marcos. Iti panang big mo dito June 14 ng Aldaw, June 14, 1945 na panakaabak ragiti kalaban iti World War II. Ada kami tata dito yung mga silsilibrar. No, nyati impak na kada kami, dakilaw na unay, sibudta ti waya-waya ang sagsagrapon mitatakit na paanda, gapu iti panangabak tayo, hindi kubat. Well, kaslada kurang na ata, tikit-kit dawan tayo, jay resolution tayo. Ngayon rugi tayo pala 20 years ago. Kit national holiday. Ngayon ti in proklamar ti ayaten tayo nga presidente ke holiday in Ilocosur. So ituloy tayo ti maki innadal, maki uman ken aglabi jay Malacañang ken iti Congress tabarbareng no maaramid dato yung alinteg tapno masilibraran nga national holiday.
ta nukitan tayo history kay worldwide na ito yung history. So we are only asking for the Filipino nga ma-feel da kuma, ma-enjoy da kuma dato importansya ti panangabak ti Pilipino idi may karduangan kupat. When idi chimpon niya po GMA awan handa nga pinatgan, idi chimpon niya po Pinoy handa pinatgan, ura niya po Duterte awamot nga mitatatan niya po Marcos pinatgan namot kita. Thank you very much ta nangagda datoy advokasya tayo nga panakaideklarar na kumang holiday dati yung aldaw. Dakkel ba nga ba na sir nga naideklara o rin ng provincial holiday na rin? Kaya ano dito yung nanumula ko na yung bukal magkaya kaya dakkel nga ba na ginata dito yung nanumula yung agsarsarita kapay kumanga denggan ni Presidente nga yung kaputa sinuportaran dakmot na kitiapo nga provincial board ni Vice Governor kini Apo Governor kaya siguro nakita na mo tinang Gobernador Singson kada Vice Governor Singson dati kadwanan ay ke aprobaran tayo kuna nang atamot na so nga pinirmaan na di proclamation di John 3 2024. Napimpinta sa sir nagbali nga RA dato. Wen so nga dajay congressman nga party list congressman Bustos adain file na dajay congress sigon iti administrator ti Pibaw nga kidkid daw na ti panaka yaramin na nato nga paglintigan tapno may declare nga national holiday. Kit tumulong tayo dyan. Uray na kayo nga po nga taga-media, mabalin, tulungan na kami. Tapno ipukaw tayo nga dapat nga dito kit masilibraran nationwide. Tahan lang taga Ilocos ti nakinabang iti panangabak ti Pilipino iligubat no digit interaminti nga Pilipinas. Well, aglabi tayo dyan Congress. Kitaan tayo ti status ni bill nga na-file. And then kapatang tayo tumutlang ti ayatin tayo nga congressman mo iti Ilocos kastamot ni Governor nga pagtitinulungan man nga ilabi tapno ti kastagit jay Congress lumsot kumadato nga paglintakan ta no jay Malacanang limsutin di lang panakaikawil na nga yearly ngem no maramid nga lintag may mayat manan at it goes with the pundo at least no marami dito nga nationwide holiday. Natural ikan namo dati basit nga panggastos ni kiti opisina nga mangwanwanawan dito yung programa kas kumay ti Veterans Affairs Office uno Historical Commission uno nyaman nga ahensya ti may baganto nga lead agency dito yung celebration. No adaman ti maysa na regit launay a panangilaban mamigbig kuma iti Malacanang iti panangilaban abigbigan kuma ti Malacanang daytoy nga aldaw asaan lang a local holiday ti Ili a Cervantes ti Hunyo 14 so tingkat agbalin a national holiday ti Pagilian a Pilipinas iso ni Sanggunian Panlalawigan member Benjamin Maggay nabayagan daytoy atarigagay na uray idi mayor pailaang isu ti maysa kadagiti laban daytoy nga laban ket saan nga patinggalan tata because on our part in the province my fight when I was a mayor I carried it in the province and this is to us the proclamation of June 14 every year as national holiday idi mayorak in ramid ko rito ngem tilang in grant niya po irap is local holiday in the municipality of Cervantes but I want it a national holiday. Why? Let us compare April 9 in June 14. April 9, this is the time that many of the Filipino soldiers binangbangkog from Bataan to Kapas adupay tinatay na ibabain ti Pilipino iti dayta nga tsimpo. Kaslaawan ti kalaban-laban ti Pilipino iti dayta nga tsimpo April 9 ngem indeklarar ti gobyerno nga araw ng kagitingan. Ti June 14 dato din pakita ti Pilipino ti kinamaingil na dinipindaran na ti Pilipinas inabak tayo ti Hapon iso nga dato tata nga si waya-waya tanusahan ngay naramid na iti apo nga veterano Apo Magsi, nakaginimbintong this is the account that we had, that because of you who put in this place
tinmaray ni Apo Yamasita ginggang asin muko ijay kiyangan ipugaw until naitayap ijay kamjan higit nagpirma ti ay surrender aging gana nga nalitis ti Supreme Court tinatay da ijay Cavite kasi ay so dito'y kumati pagpanakal tayo nga aldaw gaputa this is a triumph of the Filipino people especially our Filipino soldiers dagito'y veterans tatangan dato ngem apay nga handa kayat nga i-deklarar nga holiday. Di jay ket ti aldaw nga ado ti pinatpatay da nga pinangbangkog nga wang kalaban-laban na nga agmarmarcha from Bataan to Capas isu ti national holiday. Di jay ti gapo, that's why I'm fighting for it that it should be recognized. One contribution that I did for this historic event. Nangarami dak ti resolution ni Junta Provincia directing the Department of Education in the province of Ilocos nga mangaramid na timodule iti about the history of Bisang Pass. Of course, in-include ko di jay Base Revolt, jay laban ni Gabriela Silang. Because I want that the values, jay value nga inpakita to dagiti Ilocanos nga linmaban kadagito nga gubat ket maisuro kadagiti ubing in their subject araling panlipunan. The DepEd accepted the challenge and they are preparing the module. I hope by this opening, may ruginto nga maisoron. Tati kayat kumad nga sel-sel ti panpanunod na iti ubingad di jay the gallantry of the Filipino, especially the Ilocanos. I had the time to talk with General Banyes, one of your colleagues. Kunana, I am a gunner in Bisang Pass. Nga mediawanan ti paltok ko at awan matibalan na bugsin na ano na. Agsisinipot kami di paksol no sino ti makamana nga makaibadag di paksol ako so ti nangabak no. Takas tati laban kano dito nga nangyari hindi. So dito'y the gallantry of the Filipino people, especially the Ilocano, the courage, the bravery ngayon pakita na dito kat mas apol maamuan na gito uping tata tapno ti kastaget tumulan damay tahan lagi ti nga di jala aginom ti arak druga ti arami dendang because I want our children in Ilocos to become a hero in their own. Muraynuhan nga balin nga hero ti gubatan anything that they can learn from the history nga mabalinda nga usarinmat to become a hero in their home, hero in their job, hero in their neighbors or community. Mabalin amin di jay nga bunga dato'y nga gallantry, bravery, courage nga pagpagitayo, especially jay panagan-anos yung nga iti bisin. We know that many of you nangang kayo tinaduma-dumang ruruot dito'y bisan just to survive. Pinagpadas ni Mat, di kita nakam-kam maulaw na kunada, di kita tig-tigi, nakingkinan niyo di ako magsi, kinalkaliutan nga kamuti kada wild kamuti. We tried it also, just to feel, how did you feel also during your time in Old Blanco? Edible Mat saan lang na na-discover after the war. So, nagitoy, ti mangted ti karit kada tayo nga we have to revive the history of this place. Tapno ti kastakit dagiti simarsarno nga kapututan, they will learn from the experience. They will learn from the history. Iti tinawin a panakarambak iti triumph of Bisang Pass ano dagiti veterano sigud kay nagdama kameng iti military pamilya ti veterano kaya dumapay amasikna na tattao. Mararamid iti panakaidaton iti sabong ken programa panang padayaw panakakantay iti ngaylya na kanta. Ngem no national holiday ad-ada kumapay amamuan iti importansya nang runa kadagiti ubing no apay nga adawaya-waya iti pagilyan tayo. Ti waya-waya asagsagrapan ita dagiti tunggal Pilipino nga adda dito'y pagilyan ket maysa asagot manipod kadagiti banwarta iti napalabas. Isuda dagiti nakidangadang tapno madani iti nawaya awagas iti panagbiag iti daytoy apanawin.
ngem kumamet bigbigen tayo met daytoy. Babaen iti panangrambak iti daytoy aldaw akas kadagiti araw ng kagitingan ken araw ng bayani. Mabalin tayo nga tamet awagan daytoy iti araw ng mga veterano, National Triumphant Day. Ngem sakbay nga urayan tayo, ipaayan tayo man ngarud iti maysa saludo dagiti banwar tayo akas pagyaman tayo. Daytoy kagayang kapsat, iti presentasyon tayo, iti daytoy ngaldaw, iti programa tayo, Ilocano daytoy nasiglat, akas pang padayaw tayo, kadagiti banwar tayo, a Pilipino anang isagot kada tayo, iti waya-waya, nga sagsagrapon tayo, iti daytoy gundawan. Yaman ako na yun. Siya ni Corazon Augusto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami siya. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Karamidan ng abado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti sapatos. Nangapak pa yun ti sinela sir, ti abol ko di kanawidan tatay. Tiyan usaran da nga sinulid di ka kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, agakatang kami. Ti apot dito mga babalasan.
No bakasyon sir, agabol na. Makatanong mo di Amerikan, kadahapan. Ta adumot ti umay dumanon dito rin sir nga gumata. Nagarami dakti pagsakarandan sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ti agorder sir nalakadala nga arami dinan. Nagiti apuksan na susarap pa idang nag-designan. Sigurado ako sir nagtuloy ta. Nagpigsamot din sir ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang sir lingjak pa kaya kabaaran na supplyan sir ti susuki ti order ta agon online dati apok sir ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman na. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Caballo, jersey number 4. Clark Estacio, jersey number 4. Caballo, jersey number 4. Clark Estacio, jersey number 4. Eliazar de los Reyes, jersey number 5. Wesley Cervania, jersey number 6. Kim Camelio, jersey number 7. Jomart Soria, jersey number 8. Raymar Barcelona, jersey number 9. Angelo Aragosa, jersey number 10. Emil Bolso, jersey number 11. Romel Cervania, jersey number 12. Christian Catolico, jersey number 13. Kenneth Cabreros, jersey number 14. Adrian Cabildo, and jersey number 15, Raquel Borja. Team coach, Mr. Jeric Mandagan, Mr. Ruel Arellano, and Mr. Jeffrey Calderon. Players to the attack line. Per 6 for Team Narbacan, jersey number 7, Jomart Surya, jersey number 3, Clark Estacio, jersey number 9, Angelo Aragosa, jersey number 5, Wesley Cervania, jersey number 1, Drew Hago, and jersey number 12, Christian Catolico. And for your Team Kalibuyot, jersey number 6, Frederick Sherda, jersey number 2, Kian Valdez, jersey number 4,
Jeffoy Ocampo, jersey number 3, Oliver Punsalan, jersey number 1, Leo Valdez, and jersey number 8, Waki Gadingan. We would like to acknowledge the presence of the municipality mayor of Galimuyod, Honorable Jesse Balingsat. Welcome, sir. Both teams, good luck. First to serve, jersey number 7, John Ray Gray. First to serve, number 7, Jomart Surya of Team Narbacan. Wag. Official score, 1, serving 0. Are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Siyudad Canton, agbyag ni Manalo ng Tambaco, agbyag tayo ang Diyos ni Atina Katakayan. Mabuhay ako di Candor City and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023!
and everyone. Okay? Mabuhay kayo! Nakayamin mga participants in street dancing. Gosa, jersey number 5. Wesley Servania, jersey number 1. Drew Hago. And jersey number 12, Christian Catolico. And for your team, Galibuyod, jersey number 6. Frederick Sherda, jersey number 2. Kian Valdez, jersey number 4. Jeffoy Ocampo, jersey number 3. Oliver Punsalan, jersey number 1. Leo Valdez. And jersey number 8, Waki Gadingan. We would like to acknowledge the presence of the municipality mayor of Galimoyod, Honorable Jesse Balingsat. Welcome, sir. Both teams, good luck. First to serve, jersey number 7, John Ray Gray. First to serve, number 7, Jomart Surya of Team Narbacan. Wag. Official score, 1, serving 0. Nice block. Official score, 2, serving 0. Is still to serve, jersey number 7. Jomart Soria. Official score, 3, serving 0. Is still to serve, jersey number 7, Soria. Over receive. Official score, 4, serving 0. Still to serve, jersey number 7, Jomart Soria. Nice drop from jersey number 3. Official score, 5-0. Timeout for Team Galibuyod. This tournament is brought to you by Puso Tiag Tutubo, headed by the District Director, Mr. Zachary Singson Mihan, is sponsored by the Office of the Deputy Speaker, Honorable Christine Singson Mihan. Let's go back to the ball game. Official score, 5, serving 0. Still to serve, jersey number 7, Soria. Service error.
Score 1, serving 5. Next to serve, jersey number 2, Kian Valdez. Nice block. Off the block. 6, serving 1. Next to serve, jersey number 3, Clark Estacio. Nice save. Down the line. Official score 7, serving 1. Still to serve, jersey number 3, Estacio. Nice off the block. Score 2, serving 7. Next to serve, jersey number 4, Ocampo. Combination play. 8, serving 2. Next to serve, jersey number 9, Aragosa. Nice receive. Chance play for Team Galibuyon. Nice dig from the libero. Attack error. 3, serving 8. Next to serve, substitution. Jersey number 3 out for jersey number 9. Next to serve, jersey number 9, Aaron Ocampo. Nice combination play by Team Narbacan. Official score 9, serving 3. Next to serve, jersey number 5, Servania. Service ace. 10, serving 3. Still to serve, jersey number 5, Servania. Off the block. Official score 4, serving 10. Next to serve, jersey number 1, Leo Valdez. Nice save. Ball out. Official score 11, serving 4. Next to serve, jersey number 1, Jacob. Attack error. Official score 12, serving 4. Still to serve, jersey number 1, Jacob. Miscommunication play by Team Galibuyon. Official score 13, serving 4. Substitution. Jersey number 2 out for jersey number 15. Still to serve, jersey number 1, Jacob. Service error. 5, serving 13.
Next to serve, jersey number 8, Waki Gadingan of Team Galimuyon. Official score, 14 serving 5. Next to serve, jersey number 12, Católico. Nice. A net touch violation. Official score, 15 serving 5. And is still to serve, jersey number 12, Católico. Chance play for Team Narvacan. Double violation. 6 serving 15. Next to serve, jersey number 6, Sherda. Service error. Official score, 16 serving 6. Next to serve, jersey number 7, Jomart Soria. Chance ball for Team Narvacan. Combination play. Official score, 17 serving 6. Still to serve, jersey number 7. Substitution. 15 out for jersey number 2. 9 out for jersey number 3. 17 serving 6. Chance play for Team Narvacan. Nice dig. Nice save. Official score, 18 serving 6. Still to serve, jersey number 7, Soria. Off the block. 19 serving 6. Still to serve, jersey number 7, Soria. Seven serving 19. Next to serve, jersey number 2, Valdez of Team Galimuyon. Official score, 20 serving 7. Next to serve, jersey number 3, Estacio. Service ace. 20 serving 8. Official score, 9 serving 20. Jersey number 4 to serve for Team Galimuyon. Score, 21 serving 9. Substitution, 12 out for jersey number 4.
Services. Score 22 serving 9. Timeout for Team Galimuyod. No. Team Galimuyod, no more timeout. Let's go back to the ball game. 22 serving 9. Next to serve, jersey number 9, Aragosa. Chance play for Team Narbacan. Official score, 23 serving 9. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Chance play for Team Galimuyod. Quick play by Team Narbacan. Set point for Team Narbacan. 24, serving 9. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Down the line. 10, serving 24. Next to serve, jersey number 3, Punsalan. Ball out. Official score, 11, serving 24. Still to serve, jersey number 3, Punsalan of Team Galimuyod. For touches, official score, 12, serving 24. Catch and throw. 13, serving 24. Still to serve, jersey number 3, Punsalan of Team Galimuyod. Nice save. Cross-court attack by Sherda. 14, serving 24. Timeout, Team Narbacan. Let's go back to the ball game. Official score, 14, serving 24. And still to serve, jersey number 3, Punsalan. Nice combination play. Chance play for Team Galimuyod. Off the block. 15, serving 24. Still to serve, jersey number 3, Punsalan of Team Galimuyod. Ball out. (16) serving 24.
Nice dig by the libero. Chance play for Team Narvacan. Quick play. Block. Another block. Another block. Block. Official score 17 serving 24. Still to serve jersey number 3, Punsalan of Team Galimuyot. Down the line. That's the end of the first set. 25-17. There's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Pag-uusapan lahat na nangyayari sa atin. Pagkatapos ako lamunin at suyuin ang panahon, pati sa panaginip di man lang uminahon. Sadyang gusto ko lang naman tanungin ang iyong mata na madalas nagsisinungaling. Nagaling parang kahapon na mahal mo ako. Hindi inaasahan ganito ka magbabago. Pero kahit ganito We are now at set 2 of this championship match between the municipality of Narvacan versus the municipality of Galimuyot.
First to serve, jersey number 3, Pumsalan of Team Galimuyod. Nice save. Combination play down the line. Score 1, serving 0 for Team Narvacan. Next to serve, jersey number 3, Estacio. Off the block, 2, serving 0. Still to serve, jersey number 3, Estacio. Serving 0. Still to serve, jersey number 3, Estacio. Off the block, 4, serving 0. Still to serve, jersey number 3, Estacio of Team Narvacan. Cross-court play, substitution. Jersey number 8 out for jersey number 10. Official score, 5, serving 0. Service error, 1, serving 5. Next to serve, jersey number 2, Valdez of Team Galimuyod. Service ace. Serving 5. Nice dig. Combination play. 3, serving 5. Still to serve, jersey number 2, Valdez. Chance play for Team Galimuyod. Combination play, block. 6, serving 3. Next to serve, jersey number 9, Aragosa of Team Narvacan. Service ace. Official score, 7, serving 3. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Ball out. No. 8. No. Official score. 4, serving 8. Ball out. Official score, 9, serving 4. Substitution, 7 out for jersey number 15. Next to serve, jersey number 5, Servania.
Nice drop. Official score 10, serving 4. Still to serve, jersey number 5, Wesley Servania. Service error. 5, serving 10. Next to serve, jersey number 6, Frederick Serda. Off the block. 11, serving 5. Next to serve, jersey number 1, Jacob of Team Narvacan. Nice save. Chance play for Team Narvacan. Ball out. 12, serving 5. Block. Chance play for Team Galimuyod. Block. Drop. Chance play for Team Narvacan. Official score 13, serving 5. Still to serve, jersey number 1, Jacob of Team Narvacan. Chance play for Team Galibuyod. Net touch violation. Official score 6, serving 13. Service error. Next to serve, jersey number 12 of Narvacan, Catolico. Ball out. Score for Team Narvacan. Timeout. Galimuyod. Official score. Narvacan 15. Galimuyod 6. This tournament is brought to you by Puso Tiag Tutubo. Headed by the District Director, Mr. Zachary Singson Mihan. Sponsored by the Office of the Deputy Speaker, the Honorable Christine Singson Mihan. Hot shot running in my non-stop vertical. Trail plot, whiskey in the teapot, ethanol. Burning like a 90, bright heavenly body on your music and define you, and it sounds like. Chance play for Team Narvacan. Combination play, ball out. 7, serving 15.
touch. 16, serving 7. Official score, 16, serving 7. Attack error. Official score, 17, serving 7. Official score, 17, serving 7. Official score, 18, serving 7. Still to serve, jersey number 15, Borja of Team Narbacan. Nice dig by the libero. Nice save by Team Galibuyo. Chance ball for Narbacan. Ball out. 19, serving 7. Still to serve, jersey number 15, Borja. Ball out. Score 8, serving 19. Next to serve, jersey number 9, Ocampo. Score 20, serving 8. Next to serve, jersey number 3, Estacio. Chance play for Team Galibuyod. Official score, 21, serving 8. Still to serve, jersey number 3, Estacio. Net touch violation, 9, serving 21. Next to serve, jersey number 2, Valdez of Team Galibuyod. Official score, 22, serving 9. Next to serve, jersey number 9, Aragosa. Service ace, 23, serving 9. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Score, 10, serving 23. Next to serve, jersey number 10, Election of Team Galibuyod. Nice dig
by jersey number 9. Quick play by Team Narbacan. Set point. We are now at set point. 24 serving 10. Next to serve, jersey number 11, Servania. That's the end. That's the end of the second set. We are now 2-0 for Team Narbacan. Plot whiskey in the teapot, ethanol burning like a 90 bright heavenly body on your music. Can you find you and it sounds like the movie in the bar, you in the goose. The photo of me now, checkpoint black smooth. Ikaw ang minsan sa mga palagi. Ang may tuluyan sa'yo'y maaari. Shawty, you don't need no makeup. Brown eye check outside, beauty standard. Pretty, pretty lady, pink bag. Doesn't make sense, I see good in your face, girl, I mean it. Party now. Himalaysa you'y pipinta. Haven't felt so different till I look in your eyes. See my future. Baby, loving you save me. I wonder what your know was in heaven when I got a glimpse fake coming from your lips, babe. Music to my ears, babe. Give this up, it's okay. Call you on my Friday. Reason shaking my face. I love every part of you. Can we slow down? Yung lahat ko, wanna miss a thing. Ibigin kita mas sa teatrong buhay limitado. Bawat isap ng mata ikaw manano. Shawty, you don't need no makeup. Brown eye check outside, beauty standard. Pretty, pretty lady, big bad. Doesn't make sense, I see good in your face, girl, I mean it. Party now. Himalaysa you'y pipinta. Haven't felt so different till I look in your eyes. See my future. Baby, loving you save me. Shot my non-stop bird, trail plot, whiskey in the teapot, ethanol burning like a 90 bright heavenly body. Only music can define you and it sounds like It's whatever you like. Turn this up until it's a club. We are now at the third set of this championship match. First to serve, jersey number 15, Borja of Team Narbacan. Off the block, 1 serving 0 for Team Galibuyod. Next to serve, jersey number 2, Valdez. Chance ball for Team Galibuyod. Out, ball out. We are now tied at 1. Next to serve, jersey number 6, Camelio of Team Narbacan. Attack error committed by jersey number 8. 2 serving 1.
Still to serve, jersey number 6, Camelio. Service error. We are now tied at 2. Next to serve, jersey number 8, Gadingan of Galibuyod. Block. 3, serving 2. Still to serve, jersey number 8, Gadingan. We are now tied at 3. Next to serve, jersey number 9, Aragosa. Catch and throw. Official score, 4, serving 3. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Nice kill. Next to serve, jersey number 6, Sherda of Team Galibuyod. Combination play, block. 5, serving 4. Still to serve, jersey number 6, Sherda. We are now tied at 5. Next to serve, jersey number 13, Cabreros. Down the line, 6, serving 5. Next to serve, jersey number 1 of Galibuyod, Valdez. Off the block, we are now tied at 6. Next to serve, jersey number 1, Hakub of Team Narbacan. Off the block, official score, 7, serving 6. Another attack error committed by jersey number 4. 8, serving 6. Chance ball for Team Galibuyod. Nice dig. For touches violation. Seven, serving 8. Ball out. 9, serving 7. Next to serve, jersey number 4 of Narbacan, De Los Reyes. Drop ball. 10, serving 7. Still to serve, jersey number 4, De Los Reyes. Official score, 8, serving 10. Next to serve, jersey number 9, Ocampo.
of Team Galimuyot. Nine, serving 10. Still to serve, jersey number 9, Ocampo. Combination play. We are now tied at 10. Still to serve, jersey number 9, Ocampo of Team Galimuyot. Net touch violation. Official score, 11, serving 10. Next to serve, jersey number 15, Borja. Ball out. 12, serving 10. Still to serve, jersey number 15, Borja of Team Narvacan. Service error. 11, serving 12. Next to serve, jersey number 2, Valdez. Down the line. 13, serving 11. Next to serve, jersey number 6, Camelio. Combination play. Chance ball for Team Galimuyot. Nice save by jersey number 2. Miscommunication play. 14, serving 11. Still to serve, jersey number 6, Camelio. Service ace. 15, serving 11. Substitution. 9 out for jersey number 3. Still to serve, jersey number 6, Camelio. Number 12, serving 15. Next to serve, jersey number 8, Gatingan of Team Galimuyot. Service error. 16, serving 12. Next to serve, jersey number 9, Aragosa of Team Narvacan. Ball out. 17, serving 12. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Off the block. Timeout for Team Galimuyot. Game start. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you? Let's go back to the ball game.
Official score, 17, serving 12. Still to serve, jersey number 9, Aragosa. Chance play for Team Narbacan. Off the block. Score, 13, serving 17. Next to serve, jersey number 6, Sherda. Off the block, 18, serving 13. Next to serve, jersey number 13, Cabreros. Service error. Official score, 14, serving 18. Back row play. 15, serving 18. Still to serve, jersey number 1, Valdez of Team Galimuyod. Nice save by the libero. Another back row play by Sherda. Substitution. Estacio for number 6. Servania for number 15. Official score, 16, serving 18. Still to serve, jersey number 1, Valdez. Quick play. Score, 19, serving 16. Next to serve, jersey number 1, Hakub. Attack error. Official score, 20, serving 16. Still to serve, jersey number 1, Hakub of Team Narbacan. Chance play for Team Galimuyod. Drop. Nice save. Another drop. Ball out. Official score, 17, serving 20. Substitution. Jersey number 4 out for jersey number 11, Resurrection. Next to serve, jersey number 11, Resurrection of Team Galimuyod. (21), serving 17. Next to serve, jersey number 4, De Los Reyes. Another back through play by Sherda. Official score, 21, serving 17. Next to serve, jersey number 3, Punsalan. Down the line, 22, serving 17.
Next to serve, jersey number 5, Wesley Servania. Chance ball for Team Galibuyod. Nice dig. Nice block. 23 serving 17. Timeout for Team Galibuyod. No more timeout for Team Galibuyod. This tournament let's go back to the ball game. Official score, 23 serving 17. Substitution, jersey number 12 for jersey number 15. Jersey number 1 for jersey number 13. 23 serving 17. Attack by Sherda. 18 serving 23. Next to serve. Jersey number 8, Gadingan of Team Galibuyod. Yellow card for Team Galibuyod. Warning for delaying the game. Attack line. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera.